QR-код пулмасан пур ҫӗре те кӗме ҫук халӗ. Ӑна илес тесе халӑх юриех Шупашкарти нумай ӗҫ тӑвакан центра килнӗ. Урамранах пуҫланакан черетре ытларах ҫулланнӑ ҫынсем. Вӗсем электронлӑ QR-кода урӑхла майпа илеймен. Тӗплӗнрех Диана Иванова сюжетӗнче. Унта кӗрме майӗ те ҫуккӑ. А хӑҫанччен тӑрас пулать, каҫчен тӑрмалла-и? Вара каяс терӗм. Ковидран прививка тунине ҫирӗплетекен QR-код илес тесе халӑх ирхине ирех Элкер урамӗнчи нумай ӗҫ тӑвакан центра ҫитнӗ. Ҫавӑнпа кунта черет урамранах пуҫланать. Халь тӑкатпӑр, вот килсе каятпӑр. Унта халь мӗн чух халӑх шалта тӑрать. Пурте вӗт хӑй пек ватӑ. QR-кода пичетлесе кӑларма центра ытларах аслӑрах ҫулти ҫынсем ҫитнӗ. Нумайӑшӗ пулӑшу центрӗн порталӗнче ҫырӑнман. Хӑшӗ-пӗри хальхи йышши телефонсемпе усӑ курмасть. Нет, ведь ҫанта сразу памалла мар-и вара сен ҫаврашсен. Альгеша эп прививка тутартӑм. Ӗнер больницӑна карӑм, потому что магазинсене кӗртмеҫҫӗ. Больницӑна мана калаҫ, кайӑр госуслуги МФЦ, эпир ним те пӗлместпӗр. А эпир каларӑм, мӗншӗн мана августра паман эсӗр ҫав справкӑна? Пире никам та ним те каламан пама тесе каларӗҫ. Тахҫана килнӗ, уколне тутарнӑ, сертификат илейместпӗр. Сертификат парасси тухтӑрсен тивӗҫӗ мар темелле. Чӑн та QR-кода нумай ӗҫ тӑвакан центра килмесӗр те илме пулать, ӑнлантараҫҫӗ кунта. Юлашки вӑхӑтра чӑнах та пирӗн пата питӗ, питӗ нумай халӑх килет. Ҫынсен шучӗ ӳсрӗ. Мӗншӗн тесессӗн пурне те прививка тунӑ сертификат QR-кочӗ кирлӗ. Ҫапах та ӑна аслӑ ҫынсем хӑйсемех пичетлесе кӑлараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ыйтасшӑн ҫамрӑккисене хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсене, кукамай-кукаҫисене МФЦна килмесӗрех пичетлесе пама пултараҫҫӗ. Ӑна валли вӗсен патшалӑх госуслугинче зарегистрироваться тумалла. Ҫапла майпа вӗсем QR-кода илееҫҫӗ, пӗтӗм ҫӗрте QR-кода кӑтартса пӗтӗм ҫӗре кӗме пултараҫҫӗ. Пулӑшӑва ытти центрсенче те илме пулать. Сӑмахран, Ленинград урамӗнчи тӗп центртах лару-тӑру лӑпкӑ, ҫын нумай мар. Унсӑр пуҫне ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Республика экономика министрӗ Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, QR-кода урӑх патшалӑх учрежденийӗсенче те ҫирӗплетме пулать. Калӑпӑр, пенси фондӗнче, социаллӑ хӳтӗлев центрӗсенче, налук службинче. Ҫавӑн пекех ҫакна ултӑ банкра тума пулать. Кун пирки тӗплӗнрех нумай ӗҫ тӑвакан центр порталне кӗрсе пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.